Assalamualaikum teman-teman, berjumpa lagi dengan saya di Ide Kreatif Channel. Nah, bagi kalian teman-teman ya yang mengalami batuk itu yang tak kunjung sembuh, sudah berbagai macam obat kalian minum tapi nggak ada perubahan, bisa kalian coba dengan cara ini teman-teman ya, batuk maupun sakit gigi. Dan semoga ini bisa membantu teman-teman ya. Seperti apakah cara pembuatan racikannya? Langsung kita menuju ke tutorialnya. Oke teman-teman ya, jadi langkah yang pertama ya, ini kalian siapkan jeruk nipis ya teman-teman ya, jeruk nipis seperti ini. Dan juga daunnya jeruk juga teman-teman, ini juga daun jeruk nipis ya teman-teman. Oke, langsung saja, ini langkah yang pertama ya. Nah, jeruk ini kita gini ini kita ambil airnya teman-teman ya. Nah, kita ginikan dulu untuk jeruknya agar airnya bisa keluar semua ya. Oke, langsung saja ini kita potong saja begini ya. Ini disesuaikan saja dengan kebutuhan teman-teman ya, nggak harus semuanya satu buah itu kalian tuangkan semua. Ini kita buang bijinya dulu. Oke, selanjutnya kalian siapkan ini teman-teman ya, gelas ya. Oke teman-teman, ini kita peras ya, kita ambil airnya terlebih dahulu ya, seperti ini. Biasanya teman-teman ya, kalau saya itu batuk ya menggunakan cara seperti ini teman-teman ya, nggak perlu beli di apotek lah, kalau ini saja sudah bisa menyembuhkan ya, meredakan batuk ya. Langkah selanjutnya, nah baru kalian ini ya, tuangkan kecap ya teman-teman ya, kecap manis cukupnya saja ya, kita sesuaikan saja 1:1 lah seperti ini. Oke, setelah itu kita aduk ya teman-teman. Nah seperti ini rasanya enak kok, enggak kecut teman-teman ya, karena sudah kita campur dengan ini kecap ya. Oke teman-teman, ini sudah jadi ya, cukup begini saja teman-teman. Ini adalah obat batuk alami, sudah dari zaman dahulu ya teman-teman. Kita langsung ini ya, cicipi ya, bismillah. Rasanya tuh enak ya, tidak asam ya teman-teman ya, karena sudah kita campur dengan kecap ya. Nah, lakukan minum ini rutin setiap hari, nanti pasti akan sembuh ya teman-teman ya untuk batuknya ya. Jadi cukup menggunakan bahan alami ini saja, dijamin nanti akan reda untuk batuknya. Oke, ini adalah cara yang pertama ya, ini adalah cara untuk meredakan batuk yang tak kunjung sembuh ya. Oke, selanjutnya kita akan membuat racikan untuk mengurangi sakit gigi teman-teman ya. Oke teman-teman ya, selanjutnya ya, untuk mengobati sakit gigi yang tidak kunjung sembuh ya, kalian bisa pakai ini ya teman-teman ya. Ini adalah daun jeruk nipis tadi, ini akan kita potong seperti ini, ataupun kita ginikan saja teman-teman ya. Ini kita ambil gelas, kita pelintir-pelintir seperti ini. Nah, kita ginikan ya, lalu kita masukkan sini. Selanjutnya kalian tambahkan ini ya, garam teman-teman ya, garam dapur ya. Nah, ini garamnya sekitar 1 sendok saja. Oke, cukup segini ya. Lalu kalian tuangkan air hangat ya teman-teman. Nah, ini air hangat atau air panas juga bisa. Lalu ini kita aduk teman-teman ya, ambil kita gini-ginikan agar garamnya itu larut. Kita aduk dulu. Sambil kita ginikan agar ini agak larut ya, daun jeruknya ini ya. Oke teman-teman ya, setelah seperti ini ya, nah ini kan dalam kondisi panas. Jika sudah agak hangat ya teman-teman ya, nanti ini jangan diminum ya, buat kumur-kumur teman-teman, buat kumur-kumur
kalian kumur-kumur terus sekitar ya 1 menit, lalu kalian buang, kalian kumur-kumur lagi, kalian buang lagi, dan seterusnya ya sampai airnya ini habis ya teman-teman. Nanti biasanya itu langsung reda teman-teman ya, sakit giginya itu ya, jadi langsung hilang itu loh rasa sakitnya ya. Dan kalian ulangi lagi besoknya lagi ya teman-teman, dijamin nanti akan sembuh kok. Saya itu biasanya kalau beli obat itu ya, kalau obatnya habis biasanya kan kambuh lagi teman-teman ya. Nah biasanya saya milih pakai ini saja untuk meredakan ya, biasanya itu langsung sembuh ya. Oke teman-teman, semoga ini bisa bermanfaat ya, kalian bisa mencoba cara ini di rumah ya. Oke, sekian dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ide Kreatif Channel.